Lamsogo khapangni takhukte bukhuk songno phaidi cheng elamba kathani kok tangsa tangni khanalainai tini ni kok bokhorok wngkha yak hoija jakno Jisu hamrumani phaidi cheng khanalainai Jisu aroni kutului thangui borokni thumnogo thangkha aro yak hoija jak borok khoroksa tongo aro baksa borok Jisu samung chaya khlaikhe bono majra bena nai tongo hakhe borok bono hai hinai sengkha sabat chalo hamrumani abo kerong subai mada klai Jisu hai hinai sakha norokni bere khoroksa sukni mera masa sabat chalo ha korok klaikhe bo abono tisa anubla merani selai borok torkugo aboni bagino sabat chalo subana samung khlai mano hnoi chini kerong sawo hakhe bo a borokno yak pholokdi hinai sakha bo yak pholok kheno tei kongsa yak haino a yak bo hampikha pharisai rok thanglaioi Jisuno bwthana bagui kok chaplaikha elamba kathani kok khnamani joto khnai tongnai takhuk tei bukhuk songno kaidor hamari kuplung kheri thung amen।